Chibade anabadwa mchaka cha 1986 kumeneku kuzomba m'muzi mwa alikaluma Traditional Authority Chikowi, ndipo yeyu anapita ku Mtima Uyera Primary School. Kumeneku sanapitire ndi maphunziro ake, anayilekezera school standard 8. Adaluza mayi yake ali ndi zaka 12, ndipo monga ana amasiye onse moyo wa Thomas Chibade unakhala ovutirako. Koma mu siku lalero limene tikupanga video ndilakuti Thomas Chenkhumba Chibade amwalira ku Kamuzu Central, ndipo yeyu zikumveka kuti ankadwala nthenda ya chiwindi kapena kuti liver. Apatu ndikuti patangodusa sabata imodzi chimwalireni oyimba atuti manje kaswiri winanso oyimba Thomas Chibade wamwalira lachitatu pa 18 Oktoba mchaka cha 2023 mazulo. Malingana ndi malipoti, kaswiri yemwe amakhala mu mzinda wa Lilongwe wamwalira atadwala kanthaw kochepa. Chibade anatchuka ndi nyimbo ngati mawu anga ndi nyimbo ngati owawa ubashala ndi zina zambiri. Tikhale tikukupasirani mapulogalamu osiyanasiyana, tikhale tikukupasirani mbiri zosiyanasiyana, komanso kuphatikiza popo tikupasirani zinsisi komanso zifukwa zimene anayimbira nyimbo zake zina. Dzina langa ndine Sam Mavita, chonde kumbukirani kupanga subscribe ngati mungakonda nyimbo za Thomas Chibade. Tionaninso mu video ina imene ili pa screen in 3, 2, 1. Let's go.